Ada salam dari Binjai. Rusia ajak Ukraina berperang. Nah, itu sudah mulai apa ya? Ada yang sisi layar, Mas Aida. Kok mirip gitu? Tadi kita bisa ada nama semua ada. Punya kulit kremasi. Payu masih ngigel. Ada salam dari Binjai. Ulian Covid buung gén ngayah mai. Né tapi mangkin astungkara Covid sampun melandai. Nah, bonya lah kena Covid, tayang. Tayang Betara Covid ya. Orang iraga jumah, iraga nu sibuk ngurusan swab, Rusia ajak Ukraina berperang tadi. Yang boleh uleman nongkolan, panitia nelpon, "Bidang ya, ijo di pura tanggal 18." Nah, yén tanggal 19 sing ngidang, bénjang tiang boleh uleman ring Rusia. Duaning Presiden Rusia bénjang makarya pecaruan merapuh karang antara Rusia dengan Ukraina. Yang boleh nyida karya gitu. Kéwanten tangiang itu disesetan gitu. Guminé ruwet jani. Wéh, Calonarang kapah, liak kuasa. Kuasa liak. Dadong tiangé nang liak di Tabanan kanti makremasi di Ceko Maria. Karena makelo sing mantadahan tu ngereh tu sing. Engké nang ngereh jaga jarak jadi. Ada ngereh virtual tu. Jani bo jamané bo mulai canggih nganten virtual tu. Mangkuné ngayabang buka layar. Pemedeké kéné. Di luar negeri tu. Ngayab, ngayab, ngayab. Maketis, maketis. Angin siup. Iraga yang penting tetap idang yadnya, yang penting tetap iraga apakah dengan agama Hindu di Bali. Desuud iraga mayadnya, apapun yang terjadi, bahwa kita adalah agama Hindu Bali dengan adat, budaya, dan tradisi yang luar biasa. Pang sing iraga jejeh tekén penyakit, kéwala iraga wanén kén Betara, bapakné jejeh kén Betara, wanén kén penyakit, karena diastun magedong batu. Apapun bisa terjadi. Jumah jangé ada nak maan panugrahan olih Ida Betara Kebo. Jumah ada peringgih madan Kebo. Peringgih Kebo Sakti. Maan panugrahan Betara Kebo. Sing kal mati-mati kecuali sing ngot kebo. Sing bani pesu, jumah gé ngoyong. Magamel di banjar, sedang magamel getoken, nah, semakin timpalé aji panggul kendang, panggul kendang aji tanduk kebo. Pelih ci magamel tayang tok, gitu. Langsung puruh nyakitang nas payu bangka. Langsung gini terus, gitu, gitu. Gini. Gini terus. Wih, wih, kecalang. Nggih, nanti nek merang-merang gitu rasanya. Aduh, ini nyetang ya. Kalau sing ada jelema sakti diastun magedong batu, iraga ngoyong-ngoyong. Tuh, di Batubulan kejadian tuh truk tangki Pertamina tuh. Tuh ada ibu-ibu nyidang nyuun truk tangki tuh. Kok rupa iraga mau balik HP-nya, bukan doang HP-nya. Bukan nabuh-nabuh. Ngalahin boleh. Ternyata wis bangun kenyang-kenyang mendengar bisikan koné. Bisikan apa? Makakep, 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 makakep. Gitu kan. Truk liwat, Bu. Terus seumur hidup tumben pemecah rekor muri seorang ibu bisa nyuun tangki. Mesti kena ban jumah yang itu 2 bulan lalu ada kejadian mobil macet. Di Tabanan paling saya mobil macet, luung ya ngerem ya, sat, yang ngoyong di muka truk macet. Di belakangnya kosong. Ada truk sing nyidang ngerem. Nyet, kaplak, kampret, yét motor, pet, ngepel-pelan ada bisik. Mati bayu. Jumah jangi ngilin kuping bisa mati. Ngilin kuping. Nyebrang di bypass, rempet truk, mati. Nah, ini gara-gara penyebabnya gara-gara ngilin kuping. Mau bangkas bisa bangker. Di kandang buaya bangkas. Masih bulung, anak buaya, buaya. Anak bisa, kéwala raga sing dadi takut kén Betara, duaning Ida Betara sané ngabdi raga mapan hidup di bumi Bali, jangan pernah lupa dengan sejarah, jangan pernah lupa dengan leluhur, sampunang lupa dengan budaya leluhur. Ini liu lu banyak yang generasi mangké duak-duak sekarang. Duak-duak saya mana ini duak-duak ngajak ke Pura Dalem. Ayo Pura Dalem. Sembahyang. Ngapain ke Pura Dalem? Sembahyang. Kenapa harus sembahyang? Katanya Tuhan ada di mana-mana, dari rumah saja. Duak-duak saya pernah kali duak tuh. Di blok. Ayo sembahyang, jangan banyak pete kamu, gitu. Ya, sembahyang. Ke di muka Pura Dalem. Itu apa itu, Pak? Patung Rangda. Kenapa Pura Dalem isi patung Rangda? Iya, biar serem. Nggak boleh pakai Doraemon. Bapak sautin tuh. Oh, ini masalah tradisi, ini sejarah. Ya, nak kena bang sejarah langsung mengeningkan cipta. Muncul di siapa? Zaman mangkin, makanya cerik-cerik jani, tua-tua pidan, dua ngoreng. Nah, dua-dua pidan, dan sing ngoreng agama Hindu adalah agama yang bersumber dari Weda, sing dan gitu. Nah, tua-tua pidan di Bali melaksana magama tutina kén panakné. Makanya raga agama keturunan nih. Mabanten, anak tua pidan mabanten, panakné ajak tuh. Nepuk makelo-makelo. Mamula nyuh, gandong panakné. Adi magandong, Pak? Panak magandong buah nyuh. Ketrek, jangan mamula nyuh, ingat trek buah nyuh. Nah, kejadian ini. Makanya zaman pidan ingat jauhkan cenik, itu sing ada cerita jani. Anak jani-jani mau masuk, oh, sekolah ini. SD, sekolah daring. Di rumah masuk sekolah daring. SMP, sekolah maan paket. Cuma paket tidak masuk. Makanya dari sini sih lamun Puri Handayani tut wifi Handayani. Yang sing ada wifi sing ngidang masuk. Ben duweg-duweg jani. Anak-anak, ayo anak-anak kita belajar ya, Bu. Mati anu kameranya. Dia ngamah kuaci biasa. Kok makan kuaci tuh? Ya, itu gurunya juga nonton HP, nonton HP ini aja ngajarin lah dong. Ya, ya, apa? Iraga, Bapak bayar SPP nggak? Bayar. Berapa bayar? Biasa, seperti biasa. Seperti dulu, Pak. Iya, kata. Ya, jangan bayar semua, Pak. Setengah aja bayar. Kok gitu? Ya, gurunya juga dari rumah ngajar gitu ya. Dua kan iya ya nih. Zaman raga pidan sing bani ajak guru sing bani. Asal teka gurunya, langsung ini. Nak bin zaman tiang SD pidan. Tahun 89 SD. Macelana merah hati. Misi tepi selem. Dakin itu. Lah, celana sia tu. Senin iya, Selasa iya, Rabu iya, Kamis iya, Jumat iya, Sabtu iya. Ngumbah di hari Minggu, makeberan di punyan gamalé. Misi ulet genit besenengan ya. Celana zaman pidan sing ada nganggon cawet, pidan yang inget tu. Misi saringan tahu belakangnya tipis. Bapak kata asal bo upacara bendera di lapangan kéné bapak. Kesir-kesir begitu kali kan. Macelana apa dan macelana pendek, masepatu ATT. Bo ngetop pidan tu ATT tu. Misi ventilasi di muka ni ngang. Wrestling. Si kaos kaki, atengé putih, atengé selem. Ané besik misi karet, bin besik cara sosis menggiling. Ini, oh, baris, baju macelepan, misi sabuk, sing ngaba sabuk, tali kupasan. Apa biu tu? Dasi ngelénténg. Lima sing jani, ciri-ciri jani, minimal lengené apa namanya? Limané misi benang tridatu, pidan karet. Sur main karet, sangainé semengan masuk, matopi merah putih, kepuk, muncuk topi ni, bengor gedé. Tengesan. Ciri khas zaman pidan, tengesan ajak krek. Di muka begini, baca Pancasila. Pancasila. Satu, ketuhanan. Besu kok tengesan lonto tu. Ketuhanan yang maha. Sedot malu. Sing ada ceramah jani, jangin pik. Hilang, pidan nak. Lah, temboké misi angka 11 tu. 11-11 besu tu. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan. Dot, dot, pang enem kan nyedot sing tahan. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan. Silapin gedé. Engké rasané gue pakep. Makanya cerik-ceriké pidan nawang asan tenges tu pakep. Makanya jani liu nak nawang asan tenges. Vitamin tu. Tapi kira tahu siap Bali setengah mateng tu jani micuk itu rasan. Makanya jani nak bo praktis gelem sing ada. Sing ada gelem jani, coba mulai perfect. Masuk das. Panak jangé mudeng. Misi apa adané? Ini besik bunga merak, buah bro, bulun merak. Wéh, ini bulun merak sret. Ponakan jangé sing lah bulun merak, siapé but-butan. Bulun siap di sini. Nah, milu-milu zaman jani kecuali raga sing dadi milu-milu karena konsep iraga magama di Bali adalah konsep vertikal dan horizontal. Berdasarkan asta kosala, berdasarkan asta bumi, berdasarkan asta. Ring penabuh, Gus. Saking sanggar anu kénten. Nanti anu kénten apa? Nggih. Nggih. Kak Seto sudah mulai nabuh ya? Ya, sempat juga Kak Seto ya. Ya, terima kasih. Oh, itu semangat nih, Duk. Alit-alité mainan sih. Aku latihan uling 6 tahun, Duk. Eh, timpal-timpal. Ayo maplalian yuk. Sing udah man gitu. Ada yang sing layah bahasa Inggris. Tongos linggah gamel lantang, yén sing igel plé, ko igel bas lantang, bungut benyah, cara celuluk. Né ci ngapa bungut né? Guna iya peliangan. Apa aja plé bungut aja dari orang kita celuluk. Celuluk ni sing ngakuin bungut aja. Bas ngomong dadi penabuh. Memangnya bungut sih ada hubungan famili dengan celuluk? Si bungut kan udah mirip gis. Luwung mesaut bebrak merkak. Generasi kekuda ni. Cang uling generasi ni wayah-wayah kéné kali ci ni udong-udong ambal cang ni. Ini mana generasi metakon? Apa? Ini bu generasi metakon. Ini metakon ni. Muda. Muda, ini dah muda bungut ni. Apa ni ya? Macam-macam. Ini nurin sing apa tuh? Tuh ada anak tegak. Apa? Sila. Kang Wadah tuh. Tadi Kang Wadah? Bapaknya Kang Wadah, jadi suruh yang Wadah. Tadi kita di sana nama Wadah. Punya kulit kremasi. Kremasi kayak gimana kayak tukang kremasi. Yo, itu apa sih, awak sih, Bang, si ngomong. Dija sing ngigel nih. Di pura. Betawang pura apa nih? Pura, pura kita Ida Betara. Pura Ida Betara ini maksud sih? Pura. Lah, dia pada lu dija sing nampi acara dija sing ngigel gitu, aku ada mau belum. Mun dija dan Bumi dia dan semua kacau nih. Hei, padahal iki Sumerta Kajeng, nyén sing ngawak bumi Sumerta, eh. Ah, konyang nih, ha? Aja, Bang Cing. Kena mesti apa, weh? Tawang, Cang, bumi Sumerta, Banjar Kecubung. Banjar Kecubung, jalan ada Kecubung, Banjar Kenyeri. Banjar Kenyeri, Jalan Peken. Wah, Banjar Peken. Pekan Bojong. Oh, Pekan Bojong itu. Pekan Bojong ini Sangeh. Nah, dari Banjar Peken ada pelajaran masih ngomong di Sumerta Kajeng, si ngomong ini nyén sing ngawak bumi Sumerta. Bumi Sumerta dulu disebut dengan Wong Ayo. Ni bu Wong Ayo, Wong Ayo, Wong tu orang, Ayo tu ayah, ayah bakti, orang yang sangat berbakti. Di sinilah tempatnya orang-orang tu. Lagian Bu, bener, Kak, ni telurnya ngoyong. Iya. Kak Cubung. Kau melati, pada wong jago tu muda ya. Ndak tahu orang ini Kak Terangan gitu. Oh, beda jik kan. Ini dajane Kak masih. Kak apa? Kak Nyeri. Oh, pelajin banci. Kadén ci nak blok-blok dini, kadén ci nak blok-blok, nak wikan-wikan né. Bén monto sing ngidang selep. Begitu? Isolasi, no. Isolasi itu nak pembatas, sebab sida diganggu penabuh, dija tinggal. Niki dini ki hebat penabuh, Mandéla raga sing. Maksudnya? Biasa, aku gedona bangsa ke gelem. Iraga. Sehat, ya, aku sehat, ya. Sehat, aku gelem, sehat. Iraga disamakan dengan Betara, bersyukurlah kita disamakan dengan Ida Betara. Disamakan nih. Ida Betara kan sing matenda, raga milu sing matenda, berarti raga sama posisi dengan Ida Betara, damuh, damuh, sah. Damuh saya. Sah man damuh. Nah, kalau pelajin, banci kéné dini biasané sing itu, Jé. Di Jabau, Jé. Dini jani, kenapa dini ada wanci? Wanci nawang sisilah. Kenapa ada yang bisa di Jabo Tengah, adi sing di Jabo Sisi ada? Kenapa? Nah, tuh, gue tak buat aku ya, Bang. Kenapa, Dek? Dek, Bang Gita? Kenapa bisa di ini? Ada. Ini orang di Panita. Di Panita dan di Jani. Eh, Uyung. Nangita, Nangita. Nangita. Panita, Van Basten, Van Persie, tonyo lah keluarga. Nah, kalau pelajin masih dini, nak wikan-wikan sugra, titiang. Dija tingalin gumi melah kéné. Oh, iya. Penabuh tu tinggal di beberapa kuno. Jeneng. Beberapa baru-baru. Kan lu ingat tahun kuno terakhir meninggal dini itu. Nu tahun sekonden kapal Sri Komala mendarat di Sanur tuh. Tahun 47 tuh. Tuh, jejak, Pak Ji. Lekat si dunia tuh. Betul. Makanya ini penabuh luar biasa, jadi penabuh sama cewek-cewek. Oh, ini adalah emansipasi wanita. Wanita selalu dibanggakan oleh semua orang. Di Tabang lah di penabuh wanita sing mungkin. Mula kan aja kak mecaru kan lulu tabuh. Tabuh, tabuh. Wéh, kamu tabuh, segah ada bojog. Sing bojog segah. Maksudnya segah, segah. Ci orang yang bojog, kamu sing ngerti gini, eh? Mana makasih lutung. Siapa yang lutung? Itu bojog kan ngotot ngajak sama bojog. Hah? Tapi kan pelajar banci kéné luwih. Ini lo tuh artinya karena dia memang dikuat iraga hidup di Bali itu menghargai wanita. Mula harus dihargai. Wanita makanya semangat misi hujan. Tadi hujan? Iya, artinya. Oh, hujan lo, iya. Iya, iya tuh lo. Oh, iya lo nih. Iya, makanya ada nak madan tukad tuh madan luahan. Luah tuh apa? Luh. Oh, luh. Iya, luh. Nak wanita apa tuh? Makanya Saraswati, saras artinya air. Ilmu pengetahuan mengalir seperti air. Oh, gitu? Makanya di Bali tuh luh tuh yéh. Yéh. Makanya nak luh puas pasti nih yéh. Oh. Karena memang yéh artinya. Benar. Makanya yéh di tukadé ke pasih, yéh pasih ketemu di tukadé, pertemuan antara yéh pasih dengan yéh tukad. Hah? Jadilah antara luh dengan luh, jadi luh-luhan, mekelo-mekelo ke bawah loloan. Udah kata dasar loloan. Oh, artinya pasti bisa ngorang ini keloloannya melalui apa ada loloan. Ci mara nawang istilah Bali, Ci. Sak teori ini nawang kan, ah? Hus. Tentang teori Belanda menyebutkan di Amsterdam tongos nih. Ada disebutkan ané madan itu ada tiga teori Amsterdam. Apa tuh? Ada yang pertama adalah Lekuk Mul. Lekuk Mul. Oh, gara-gara munyi Amsterdam, munyi semua pelitanya. Sini teori Amsterdam nih, Lekuk Mul. Lekuk. Lekuk Mul. Ané kedua ada namanya Legluah. Legluah. Cenah menék bébému ke Negara, legluah. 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 Ané ketiga malah ada meluah. Oh. Rasanya taén sama ini. Ané ketiga tuh saya ingat santai. Ngeluah. Eh, ada kedék lihat. Foto segar, nih. Teori Amsterdam. Amsterdam. Ané pertama apa? Oh, betul. Bungut. Gedé itu padahal kan sekat saja tadi ini. Lekuh ngeluh. Eleh, eleh. Ngeluah. Aduh, Amsterdam aja bukan ketapian. Iya, tapi kan gitu, wanita tuh harus dihargai, makanya wanita tuh jadi di depan wajib. Wanita itu selalu di depan. Kenapa? Dalam sastra disebutkan di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Contoh nih. Di Ramayana. Lantai kuda. Kau tak muncul dia kira kau lantai. Coba di Jor. Ramayana. Lantai kuda di Ponorogo kan? Ramayana cerita nih bojog. Oh, cerita bojog Ramayana. Sing. Cerita Ramayana. Wira Carita. Wira Carita Ramayana. Epos Ramayana. Lah, kati jero bendésa nonton, Jok. Au. Cerita Ramayana, Dewi Sita diculik oleh Rawana. Pertanyaan yang bersekat ci nawang tentang agama, nawang ci tentang sastra, nawang ci madan tutur dari cang takon ke ci, kenapa Rawana sampai menculik Sita? Ci bas terlalu histeris, ci nepuk cunguh cangé, adi jelék ci cunguh. Ah, adi jelék apa? Semua konceng. Kok kayak ada sesuatu yang Yang bunga-bunga gitu. Enggak, enggak, seperti aroma yang pernah kulihat di pagi hari, gelindang-gelindang. Nih, kenapa? Kenapa Rawana sampai menculik Sita? Karena Rawana tahu Sita merupakan simbol cinta yang abadi. Berapa kali mengalami penjelmaan, Rawana masih mengingat bahwa Sita adalah istrinya. Makanya culik kujang sing. Pemikiran ci terlalu ortodoks. Kenapa? Kenapa Rawana sampai menculik? Kenapa Rawana sampai menculik Sita? Karena Rawana pasti sing ngelah gaé apa. Makanya Sita culik pang ngelah ya gaé. Itu. Mirip. Sama takon gitu. Iya. Kenapa cerita Ramayana sangat terkenal dalam mitos Hindu? Ya, karena Hindu datangnya lebih awal, sehingga masuk ke Ramayana. Kenapa di Islam tidak begitu? Mungkin saja lebih belakang datang. Kok si mengkotak-kotakan agama sih? Mungkin benar nih. Ini mau ngai perpecahan di antara agama. Ini kan? Benar sih, ini benar nih. Kenapa realita ngomong? Ini ya. Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam mitos Hindu? Kenapa? Karena pemeran utamanya lengkap. Nyén? Rama dan Sinta. Oh, berarti Hindu, bro? Hindu. Nyén di ngomong Islam? Sinta sing ada. Men nyén, nyén? Ramadan. Ramadan hari raya ada ya? Oh, hari raya umat muslim disebut Ramadan. Masih cai dong. Sinta pun di Bali. Oh, di Bali ya nih? Makanya ketekan luku pertama di Bali apa? Apa? Sinta, landep, ukir, pengantin, dija nginep, ditu pinggir. Tuh, di mana di Ramayana, di Mahabharata. Dewi Drupadi lalungnya Dursasana atas perintah Duryodhana. Pertanyaannya, kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana atas perintah Duryodhana? Keponakan. Ini apa nih? Sekuni. Ini bilang sekuni, nyuwun sikat kloset. Barangkali kau tidak tahu. Nah, kenapa? Karena bagian dari proses karma. Tadi karma? Ala ulah, ala tinemu, ayu pinabdi, ayu pinanggih, luung gaé, luung kal bakat, jelék gaé, jelék kal bakat. Ubung ini apa? Sing diubung di Mahabharata. Oh. Ketika tangan Krishna terluka oleh Cakra Sudarsana, Drupadi nyemak kain sariné, balutné lukané Krishna, makanya kapan Drupadi memerlukan bantuan? Itu gedé. Tidak. Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Kenapa? Karena Drupadi memelanganan kain di toko Sulawesi. Kenapa Drupadi sampai melanganan kain di toko Sulawesi? Ya, kenapa? Karena Drupadi sudah, karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Kenapa Krishna membuka? Lemo kene ini tadi urip besu. Weh, ini urip besu. Oh, pada sulit dulu. Ini tadi batuk. Iya, kamu pernah nyasokin ya? Kok batuk muat kamu itu? Ini sokir, ini syukur. Sokir, syukur, sokar. Eh, kenapa? Nah, mesti besu ini. Kenapa? Krishna oleh-oleh. Oh, kenapa? Krishna. Membuka Krishna oleh-oleh. Kenapa? Membuka. Nah. Saya tahu kenapa. Kenapa Krishna sampai membuka Krishna oleh-oleh? Nah, benar kenapa? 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 Si maksud si kenapa? Kenapa? Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Benar kamu kenapa? Ini nggak masalahnya. Cik, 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 kamu orang dia mau petakon. Saya bisa nih, kan? Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Kenapa Drupadi kainnya tidak habis-habis ketika ditarik? Karena Drupadi melangan kain di toko Sulawesi. Kenapa Drupadi sampai melangan kain di toko Sulawesi? Karena Drupadi iri dengan Krishna, karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Kenapa membuka Krishna oleh-oleh? Benar kenapa? Karena Sita tidak bisa beli kain di Krishna oleh-oleh. Cing mengerti itu. Eh, nyak, nyak apa sih? Jelas cuma campur kok. Eh, ci mau stres nih. Stres gimana? Ci sing bisa menjawab gini. Itu lagi. Ini lagi masalah. Eh, ci sing bisa. Weh, ini. Ini malu. Ini, eh, ini, ini lagi masalah urusannya. Saya Kita jaya dua. Nah, betul, matakon dia sing nawang dia. Nah, ini lah masalah jaya dua tuh dia aja matakon. Siapa sih mau masalah? Jangan matakon ya. Bener nah, cang masalah kan cang masalah takon ya, Om, dia cinta mau dia cang. Mancing dia masalah. Dia sih bagi dia matakon. Ya, ci banyak takon tadi ci mana masalah ya cang. Pusing, nah, jangan dia kira kalau masalah lagi, banyak matakon ya. Jadi dia matakon apa? Ya, ci banyak matakon ya cang, berarti ci cuma masalah, dan ci dua ini masalah tuh pusing. Sila masalah. Lah. Dua ya. Berarti ci masalah aja dua. Berarti ci cang masalah. Apa masalah ci sebenarnya ya? Berarti cang banyak masalahnya. Berarti cang masalahnya ci. Masalah ini cén juang ci. Ayo, masalah cén mana? Ci, berarti lah masalahnya siapa sih? Masalah Drupadi juang ci. Juang ya? Hah? Mana lu? Nah, kéngkén Drupadi masalah ci. Kembus udah ini di keraton Krenon tuh Drupadi. Nah, bro. Karena ada SMK 4 itu. Ternyata. Ini. Itu jawabannya. Kenapa bisa membuka oleh-oleh? Kenapa? Karena Drupadi tembus terang. Oh, kan? Mana? Kéné nah. Raga sing ja kéngkén ja timpal. Yén mula awak belog, ngaku ké belog. Iya, iya. Hei, lu belog. Nah, nah, betul. Tawang iki pati ngoblok. Yén pun awak iki pati ngoblok, dok, dok, yuk, munyi, gitu, gitu, boy. Blok, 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 blok. Di blok. Tuh, gede aja. Di mana sih, lu lengah. Wah, di sini lengah, blok. Wah. Mati baterai sini. Baterai mau mati. Masa lain-lain baterai lagi. Cek, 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 cek. Cek, cek. Ada ini masalah. Ini ada apa nih? Cek, cek. Ada masalah apa nih? Ini gua angkat. Kamu Mas Saiful Jamil ya? Saiful tuh si Jamil, Saiful ada. Saifules. Jo ya, dia gaya di gudang, pules kok. Hei, jadi kéné ini carané. Pang sing ci ngaduk-ngaduk kedua kencang. Cang nomor dua ke sing perlu cara ci. Ci nomor blok, ci nomor lengah, cang nomor dua. Jadi ci blok ya lengah, cang puno mani. Cang sing perlu ke kedua ni apa dari lengah, cang ke blok ye. Nah, dua tu di biang, biang. Oke. Nah. Cang lengah.